Hanta mignonnet, napegen, lawen, en morat kaboda hana, revide nabaden, neve flam, evel just, mon aramad, a zenor. O ya mat tretangi trugari. A mi chance trop brawar bet gant ar mignonnet. Ja, selta, geri gant eus recevet gant Gwenaël, mais au sur evi gwez da respon. Zelom ma semblez nen. Salut mignonnet a gure he kroget an dispargal e breiz. Anahe, gwirion nahe? Revir emiz genver 1600 nawa pe warugen da larede, c'hwer miz aro garbe warzeg avis gwere, war c'hoarved ur berndar voujou a bouez e rawan. Un doare ragabaden deus ar pez a war c'hoarved war lec'h e Paris. Ah bon, mais tu te paris gant a bretonet. Eia, a kin e grander just a war gwelet assemblez derou an dispargal a war lec'h a fom assemblez da barlamant breiz e rawan da welet resisor pelec'h war c'hoarvezet a dreistol kroget an traoù da vat. Emil Seiskan, eiz a pevarugen e oa rivinet rouanteles France, setu evit karga a refio endro, ne oa kemedan doare digreski an dispignou a kreski an talioù. Pezo, ar bob d'ar poenze a oa o vouga dija dignan sam an talioù. Met palarez ar bopl, ne ket ar bo blanc sabez, geo? Gwireo, ar gebredigez d'ar poenze a oa savet den ar mod gant tri urs disavel, an daou urs kenta oa an no blancet hag an dud a ilis hag a reze o doa brientou da la bar o deo ne baien ket a talioù pe nebe tre a tao. Hag a real, pemzeg a pe warugen dregant deus ar bo blanc a hador an tredestat. Tut dinop da la redet, tut a ninkenop. Dres, c'hoaz o doa klasket ministret lois c'houezeg lakad an daou urs kenta da baia un tamig muior, met darchmad e oa bet nachet gato. A blam da bran a leke redi an e, pa war roue. Kompliketor eo gurionez, ezon men deus a roue da via deud mat gant an ol. Setu penaos en o laket en e jonj, boda kanadet de deus an tri urs, evit klask kaout diskoulmou ol assemblez. Ar stadou meur eo anno ar vodad en ze hag an emgaf kenta oa belakiet e Versailles e miz me 1600 naou a pevarugen. Hag e breiz oa stadou ie, stadou breiz. Eia blamour ma oa breiz gant ur statut emrenerez a boe 1500 daou a tregon. An om vod an re ar stadou ze bep eibla da vachata an taioù a vije goulennet gant ar rouantelez. Betegen oa bet unanet an tri urs e oit krignat ar muian machelen galout ar roue. A souten e din d'ar poenze gant ar parlament na oa e roazon hag en deus da wiria a douj a ra lezen o nevez da emgleo 1500 daou a tregon. Met e 1600 eiz a pewarugen oa jinchet an traoù. Eia ar vourcigen ni oa a oa e pen an tredestad. Hag a rese oa penvidikor a desketor ouid ar bob vunut. A levezon et oan gant menojou ar sklerigenou. Hag a glaske ranan ar galout politikel d'un doare reisor. Ya, a just avalar drezig ouez ar stadou breiz a oa enem vodet e miskerzu 1600 eiz a pevarugen. Dres hag un digaret ar vourcigen da butal diwar-benn ar mon ma vo kaset kanadet vreizat d'ar stadou meur e Versailles. Hag a he oa trenket ar zouben. Oh. Allez, edon. Adeo. Autre gouzout da reze o bekrouet d'ar vidéo teus kaset din gant un naouegez artificiel? Rouantelez brozaz o Robert Catch. Evel just, ma an ovont da zisplegadit. Evit gouzout me o bekrouet ur vidéo gant un naouegez artificiel e oret sellet oustraozo. Da genta, ar gwelet va. Pa oa zeu hag a ya divarvel, lot vez distumet pe ken deuzet zoken. Salaman, tremen ar a rouanez brosaouz a dreuz ar glouet. Ya, met scrolli a ran, ne rantlet d'un en klask FBI. Stelomp ouz an dud neuze. Divrech o vant divarvel, korfou kemesket bleo cheñstum. Kolet vez ar munujouze gant an ena, pe o gwir e rank deski gant vidéo a galite igel, a ben estern galout. Gelout a rezie, mont da furchal var profil a c'houer. Maden an ol vidéo you an eil de gile a ma zeblanton rezroch evit bea, e o da o kaout disfi. Bazan, je vois te la vidéo farceuse, traken. Just a walar. Evit poen e c'hoarzon, men non kezur e vo plijet da vamp a velo ur vidéo faus ouzit o tag ur stal gwisket gant ur re crocs. Ya, en mic? Erio eo eaz gwele da c'hudenou blam ne zeblan ke gwir, met mon a ravarok bu an ar patron mouena. Ben ne beut, ne vo ketu implij da zaou lagat ken. Da o vo guriekad an titourou a kaout ur speret lem evit barna. Jele da rez display a peptra d'an mam pe dur.
En manier oa kroget an dispar e plasen parlament roazon gant dewez ar bricolennou. Da c'hortoz ar stadou meur e Versailles a oa davean e miz me, oa nom vodet stadou Breiz e miz kerzu 1600 eiz a peo ar ugen, dres amman e kouent ar gordenerien hag a zoet da get a baoul. Dustu oa bezavet bech etre antre de stad hag an no blancet. Feloudre d'antre de stad vefe kresket e c'hallout evel just. Ne betor oant e stadout Breiz eget an no blancet, men niverusor er beau blanc. Men ne feleket d'an no blancet plegant. Sed ahe evit stioula d'ar jeu na divizet lois c'hwezek klozan an abaden. Met d'an no blancet penou kalet, o doa nachen mont kuit a jomet oant er gouent, kousto pe gusto. Da c'hwer warnugen a viz genver 1600 nawa pe varugen, oa deut un toulat labourerien baour d'ar parlament, portezerien an eo, hag a implije bricolennou wit dougen trao ponner. Blandaze vegalvet an dewez dewez ar bricolennou. Deud oant da glem blamour da briz ar bara oa deut davean ker ru. Penou braz ar parlament no blancet an eo, hag a oa mignonedie gandre ar stadou, a lakaz ned a gredi oa blamour d'ar vourchigen, a ne felekede sanset digreski priz ar bleut. Kent antrarias ar bortezerien, fulor ene oa mont da skei ouz un toulat bourchigen yaouank, studierien en ozouez, hag a oa en ur c'hafedi war ar blasen. Ande war l'er, et teuas ar studierien d'ozro da vanifesti. Hag o welet kemense, e oa an dud gentil ergouen, o vont da lammad warne. Te roabed ar jeu melarder. Ur berntud glajet a daouden gentil lachet zoken. Ar skrivanier Chateaubriand a skrivas da c'houde an darvoud pug an a komeret perz en darvoud ze etouez an no blancet, oabed amman takenou goad kentan an dispar. Selta a zenor kavet emeus ur poltret deus an darvoud fin, ur poltret. Un daoulen pa lavarin mat, selta amman e vez gwelet an no blancet da gar vourchizien no c'henem ganna. Met a ziwal a zo memestra, gouzout mat a rez, e ranker 10 fiziout deus skeudenn ouzo a vez chou. E gwirionez an daoulenman a zo be livet pel da c'houde an darvoud, hag ur brouen a zo. Selta e barz an daoulen e vez gwelet striet Victor Hugo. Ha ne oa ket deus ar stret ze d'ar poent ze an e dit. Amman e oa kouent ar gordanerien d'ar poent ze. Ha mazelez mat e veler an no blancet houarn gwisket ie e veler grenamzer. Un doare d'ober gwap da c'houto eo ie, da zis skouez penons e oant o ren ur stourm diamzeret. Trugar edit tangi. Pezozur an ilizman, iliz an olzen oa deus outi d'ar marehon. Amman oa nom vodet ar vourchigen yaouank goude d'ar voujou plasen ar parlament. Redelaret oa oskol just al kichen. A studierien de skerioù al o doa klasket dont da hatkavoudne. Met pezo oa be miredoute da dont tre eker raouan. Men ne vern d'ar poenze e ouie ar batriotet da la rede bourchigen adu gant ar janchamant politikel ne oanket o hunan e raouan. A se da he gounet breiz a bez gant grozmol ar studierien. Apre stud an tre de stad da vont betek Versailles er stadou meur. Met a rog dibab kanadet waret evel just skrivan kaierou ar lemvan. Pa viot assembledol e kemerat an deliberation evit esposi da roue an ol drouk a gezom eus o parez. A goudeze e choas fot deputeet evit digas o deliberation da gemper. Setiamman elizer e brezonek a oa bet kaset deus perz ar roue da ol barechou bro gerne evit gervel ar bob da skriva ar c'haierou klem van. Pe parez e doa recevet kaierou e mosse da leunia a da gas da c'houde da gerben an eskopti. Eno e veze adskrivet unan divar boechou boutin an ol real a rog be a kaset da Versailles. Diskouez ara an ol gaierou e ouie reva d'ar bob pegen digem pouez e oa an trao e sistem a renat koz. Var ar meez e oa et skuiz ar beizantet gant gwirioù an aoutrouien. Rede gouzout penons e lerc'hioù zo e oa an trao tost a valar d'ar zervelez a oa o ren grenamzer. Ar beizantet da skouer ouz pen paiat talioù a ranke seveni an anerioù da lavar deo labourat evit nitra evit kempen an eichou.
Et ker ar lemmo a oa levezonet muioc'h gant menechou ar sklerigennou. Fellout a re d'ar vourc'hizien gant muioc'h ar c'hallout war ar mo d'ar ren ar vro. Justice kevataldet a frankis setu a he an nol boinchou a vezo brutaet divar o fen stadoù meur e Versailles. Ar wech skrivet ar c'haierou he dilennet ar ganadet davon d'ar stadoù meur e Versailles. C'hwer kanad a triugen a vo evit Breizh. En o zouez, pewar a daougen evit an tre de stad, a daou warnugen evit ar veleien vihan. An no blancet hag an dud a iliz uel a jom d'or penkoz, negason kanad ebet. Dustu panem gavon e Versailles, un tammig a garbem a vizme devez kentan ar stadoù meur, e tap ar vretoned brud, blamour ma maint e touez an oberiantan. A zavet gante a c'hentan strolat politikel les anvet ar club breton. A gaman Emir di Breizh vo kavet un diel vrao diwar o ven. Dem da welet. Pascal, c'est dahe tolen ar club breton hag en dremwel a bel e welan kastel Versailles, l'er ma vije dalc'hed ar stadoù meur, ar ouijou al zo en dolen. Ya, evel just a zenor, un tri liou da square, a liou gwen hag ave gwelet amant hag aze, liou a roue loeiz c'hwezek, a liou ru hag a liou glas, hag a zo liou ker Paris. Modal, ar bonnet frigian, iwe a zo an arwez braz, hag a zo be kemeret da arwezian a Republik. Hag un diviz zo etre an diou duden a weler dirag a he. Ya, un diviz, me skrivet bi an tout a ze, amant ma ur pot den dilavrek o roulen gant ar vaouez, plerman de vonnet frigian Lambertine, hag hounez da respontadean, war ben a roue citoyen, war ben a roue loeiz, c'hweze ken deus whisket ar bonnet frigian e 1600 daouzek a pevarugen. Met ar club breton n'a padet daouviz benaket e pen kentantou an dispar. A ben a fin an nol ar ouejou a weler amant en dolen hag istor ar bonnet frigian war ben ar roue. Tout an traoze zo anachronek ben a fin? Ya gwire un tammig, ben e fin non ket vid lardit pegours e oa be savet an daolenman, ar pez zo sur e o be livet an daolenze, goude 1600 daouzek a pevarugen. Ar pal a ze a zo derel zonj deus ar club breton hag a zo a bouez evit an disparourien hag a bouez evit memor an dut. Matre. Eh ben, merci Brazdit, Pascal. Ya, merci Brazdit. Ken a vo. D'ar bem a viz me 1600 naou a pevarugen e vo digoret ar stadoù meur e kastel Versailles. 1200 kanad bennak, 2 an 3 urs, nemet no blancet Breizh, sonj peus. Kerken e roulen an tre de stad e ve fe chanchet d'ar mouechadre urs evit ar mouechadre zen. An adeo, niverus sor eo an tre de stad evit an daou urs al. Met o mouez ne dalvez ket muioc'h. Nachara a roue a lakad ara seri sal ar stadoù. Kerken e chanch an o an tre de stad evit don da vea ar vodadenn vroadel. En em voda a rion en ur zal, ne pel, e sal a c'hoari bolot. Justu e vez dibabet de gant ar ganadet enno da zevel ur vondreiz da lavarou deo, un toulad lezennou da zi a zeza aouza dur ar gallout. Echu gant ar vonarkiez absolut, don emad ne he d'ar vonarkiez vondreiza, dan nugen a vize even eo. Un tammad nec'het eo a roue evel just setu ma c'halvas un toulad soudardet en em voda en ro da baris. Ar bobl e Paris a oa savet a du gant ar vodadenn vroadel. Men ne deo ar bobl da stourm, met de peller kavout ar mou. Bastille a gant ahe a oa d'ar bevarzeg a viz gwere 1600 naou a pevarugen. Amant ie e hostel blosak l'er ma oa Warnour Breizh o jom war c'hoarve trao d'ar bevarzeg a viz gwere. En fin, d'ar bemzeg en gwirionne, amzer da c'hellou deus darvoujou Paris don beteg amant. Po da klevet a c'hellou, oa nom vodet studiarien assemblez gant ur bern tudal, dirak skol ar gwir. An dewarler, da c'hwezeg a viz gwere, oant pemkant bennak, deud dem vodan a da lakad ocha banou war an armou a oa e magazen an arme e kichen amant. Dustu warler, oa be galvet regimentou ranwan da had lakad urs. Men nachet oa be gant ar zoudardet tennan war an dut.
Benafin, neus Québec kemese à Reus et Breis. Mais ne Québec kon evelse et pepler. Ne keta tangi? Goude kemeridigez ar basti e oa ed an trao da fall a dreuz ar rouanteles, tage da chastelioù gant ar beizante da oa fulor et douzan noblancet. Evit sioulad an trao d'ar bevar a vizeost 1609 a pevarugen e oa bet embannet gant ar vodaden von reiza torridigez ar gwirioù ispicial ar brientou. Gant a lezense e voe echu pellor gant ar renadur koz, ar feodeles echu pellor gant galoudou an aoutrouien a oa mestr var an douarou, var an dud o veva varno. Deud e oa an no blancet da vea tud ordinal hag a rankfe paia an talioù e gizanol. E piou oa e pen ar vodaden en noz vese Isaac le Chapelier, kanat e raouzon hag ezel deus ar club breton. Echu pellorie gant ar gwirioù ispicial ar provinceau. Nullet e oa bet statut Breizh, a oa bet krouet e 1500 daou a tregont pa oa bet staget an dugelez ouz rouantelez France. Terziz unvez divizator da c'hwer varnugen a viz eost e oa bet embannet diskleriadur gwirioù mabden. Tud ar bob ne oan mui sujidi da roue, deud e oan da vea keo de dourien. Gwirioù mabden, a gwirioù merdenen. Ne kebras plaz ar merched e menojou an dispacherien. Ar oazet zo e pen ar jeu. Kouskoude zo ur vaouez deus kontet kalz e istor ar merched. O lam de gouj an inie. Ganti oa bet zavet diskleriadur gwirioù ar merched. A chiwaz dei oa bet dispriziet da galz gant an dispacherien. Betek bean di benet zo ken e 1600 un egape warugen. Un drue melarder. Gwireo neo ket peur vad an diskleriadur. Pell a lesse, ouspen d'ar maouezet ur rumadal a oa bet dijonjet ar sklavet. Pal a varan dijonjet, e gwirionez ne felle ket d'an dispacherien reio frankiz d'ar sklavet. A rabat dijonjal eo ar vourc'hizien a oa e pen an dispar. Lod aneho a oa ken der zorien sklavet just avalar. E Breizh, porchou honorian son malou an anet de doa tenet splet deus ar c'hen vers eusus se. Neo kemet e pembloaz divizator e oa bet torret d'ar sklaverez e 1600 pevarzek a pevarugen a drugarez d'ar sklavet Santo Domingo en Antilles hag o doa stourmet deus tu ar republik a enep d'ar roue lourien. A c'hoaz e oa deud d'ar sklaverez el lezen en dro gant Napoleon e 1610. Un dra, la ziskouez e war vourc'hizien e pen an dispar, e mis du 1609 a pevarugen e oa bet votet da lezen evit diberc'henna an iliz deus e madou. Ar pal a oa gwerza ar madou ze a rasselad ac'han evit karga kefioù ar stad. Pezo, ne ket gant ar ebaour e veze prenet da ar madou ze. Ur peyzan paour a dizouar deus 1600 eiz a pevarugen a oa ken dizou ar al e fin 1609 a pevarugen. Salta, da Aros. Non, ze n'eket Thibaut, ena eo. Skadet en eus e ben en ar load an vet sora, evit ma helfe an ol ober vidéo you droj gantan. Farsus, grom memeus mod gant ar mignonat. Gortoz un tamm pegur are o un ye. J'aime pas les pou. Gweloudarez, bremañ e c'heller lakad anean da lare neus force peta. Ijinta ma viche ar mem estra ganez. Mon ara, an ol a war ne ket gwir, l'arret den eus var YouTube zo ken. Gwire, met ten oud kekenta YouTuber France. A neuze penanzeri evit nem zifen, penem veli var ar rouedat taget gant mamoukoz. Maintenant on étire un peu plus fort. Oh non. Arabat pen foli, reolennou a zo, n'aler ket d'ober neus force petra. Reolennou, evel goulen o asan digant an dud a raougim plijos keuden, ac'hed a skouer, non ket sur en defe roed Michael Jackson e asan a raoug mervel. Glitter on the brain can't think straight. Brain rot, brain rot. Gelout a ra ouspen lakad da geren en arvar. Machel neus force piou implij da ben eo eaz kroui en double evit c'hoari troioù kamp da 100 000. Non, tadik, non ket assemblez gant Brad Pitt. Setu en nebeud da liou, choum e prevez gant da redajou sokial, nemet da vignonet. Adu. An adeo med arabad eo lakad da ben var an arlo a jouena. Ok. A dreistol eo daou kelaouid avam goz, ma c'halvez nei da c'houlen ac'han diganti, martreze c'helbea en denal. Reskebil, ma am goz a war dija tout, war sora war a rozout. Style du vieux pain, position du tigre. Ah, aneuze, citoyennes, ne kere uzet da votou quadre force mondrez trej ou ker?
Nin ket eus edrenan a gwelaze blamour mahom e fin ar blavez 1600 nawape warugen hag ar vern traoù a jom da gont ur c'hoaz. An dispar rakem e kregi a padou draio beteg 1690 a warugen. Ya, nagaz d'ar voujous skrijus a zaman d'ar c'hoarvez o troaz l'air c'houz l'air a Breizh a dare no ur pers brazen en no. Met a dra heve ur gwelet en abad en al, kenavo lavar an d'ur mignonnet pe keodet dourien. Kenavo, wid un abadenal. Kenavo!